Dans cette vidéo, on va faire un petit résumé sur les mutations. Pourquoi un résumé? Parce que le chapitre هذا شوية طويل. حنا ان شاء الله راح نسمبليفيوه باش يفيدكم وتفهموا لي ميتاسيون هذو طري بيان. تو دابور باش نبداو لو شابيتر هذا سي جوست لازم تعرفوا لا ديفينيسيون دو ميتاسيون. واش معناها لي ميتاسيون؟ لي ميتاسيون هادو سون ديفيني كوم ان شانجمون او نيفو دو ماتيريال جينيتيك. معناها كاين موديفيكاسيون في الماتيريال جينيتيك. هذاك لو موديفيكاسيون نسميوه ميتاسيون. Très bien. Donc, les mutations, on a plusieurs types. La première des choses, nous avons les types de mutations. Il y a des critères. Des critères, nous pouvons utiliser et classer les types de mutations. Le premier critère, selon le type des cellules affectées. Les mutations, ils seront des types de cellules. La première des choses, on a une mutation germinale. Ou une mutation somatique. Donc, c'est le premier caractère. Selon le type des cellules, nous avons deux types de mutations. Premièrement, nous avons mutation germinale. Ou une mutation somatique. Voilà, donc on a deux types de cellules. Donc les cellules germinales, ce sont des cellules reproductrices ou bien ce sont des gamètes. Ou les gamètes, par exemple, chez l'être humain, ils se forment haploïdes. معناها un spermatozoïde chez l'homme et ovule chez la femme. Puis eux, عندهم un. L'imitation germinale qui affecte les gamètes. Et l'imitation somatique qui affecte les cellules somatiques. Le premier des mutations germinales sont transmissibles. Pourquoi? Parce qu'elles affectent les gamètes. Donc transmissible, ça veut dire transmissible, معناها héréditaire. Par contre, l'autre type de mutation, somatique, affecte les cellules somatiques. في لو كا هذا وين يقيس لنا لي سيلول كيما نقولوا خلايا الأنسجة هو cause importante du cancer. هذا cause importante du cancer. Par contre, l'autre, transmissible. Au fil des générations. Par contre, les mutations qui touchent, ou bien mutations somatiques qui touchent les cellules somatiques, n'est pas transmissible. Pourquoi? Parce qu'elle affecte les cellules somatiques. Ou les cellules somatiques, alors, ماهمش héréditaires. L'information génétique تاعهم ماهيش héréditaire. C'est pour ça ماهيش transmissible. Voilà, donc on a le premier type de mutation, les mutation germinale, mutation somatique, selon le type de cellules qui affecte cette mutation. On a le premier type de mutation. Voilà. Maintenant, on passe au deuxième critère. On a la mutation selon l'endroit de modification. Selon l'endroit de modification, s'il y a un changement au niveau, la première des choses, s'il y a un changement au niveau des gènes, ou bien un changement au niveau des chromosomes, ou bien un changement au niveau du génome, tout le matériel génétique, ou bien karyotypique. Voilà. Donc, nous avons en majorité trois types de mutations. Selon quoi? Selon l'endroit de modification. يعني وين راح تصير لنا modification. Est-ce que la modification هذه تصير في les gènes? Donc هنا رانا في mutation génique. Lorsque cette modification affecte les chromosomes, donc رانا في mutation chromosomique. Ou lorsque avec le nombre de chromosomes, donc رانا لهنا mutation génomique ou bien karyotypique. نبداو احنا بهذه الاولى نسامبليفيوها اللي هي ميتاسيون جينيك. ميتاسيون جينيك هذه كاينه قلنا توجور اون موديفيكاسيون. مي موديفيكاسيون هذيك وين تكون موديفيكاسيون او نيفو دي نيكليوتيد دي جين. سي بور سا نقولوا ميتاسيون جينيك معناها طفره جينيه او نيفو دي جين. موديفيكاسيون دي جين. Nous avons deux types d'opérations de modification. Deux types d'opérations pour modifier nos gènes. La première opération هي
modification par substitution. C'est pour ça on les appelle mutation par substitution. Mutation. La première opération, mutation par substitution. يعني بالاستبدال. وعندنا d'autres opérations. Toujours رانا mutation génique اللي هما addition ou bien deletion. معناها بالإضافة أو الحذف. هادو les deux types d'opérations تاعنا. نبداو بالاولى mutation par substitution. Donc mutation par substitution, parfois on l'appelle cette mutation par substitution mutation ponctuelle. شفاو عليها ponctuelle. Pourquoi? Parce que qu'il y a une modification au niveau d'une seule paire de bases. Une seule paire de bases. Ou bien parfois نلقاوها تقيس plusieurs paires de bases. C'est pour ça نقولوا نقطية. معناها لهنا طفرة نقطية. Pourquoi? Parce qu'il touche une seule paire de bases. Très bien. نبقاو par substitution. Par substitution هذه فيها deux cas. عندنا la première des cas par substitution transition. mutation transition. Transition هنا معناها الاستبدال المتماثل par transition. عندنا deuxième type de mutation par substitution اللي هي transversion. transversion معناها لنا العكس الاستبدال الغير متماثل. في المثال الأول هذا par transition معناها نقوم بعملية استبدال. نبدلوا قاعدة أزوتية بيريميدينية ونرمبلاسيوها avec une autre base pyrimidike. Donc رانا في la même chose ou bien pyrique نرمبلاسيوها par pyrique. Par contre mutation de transversion هذه par substitution راح تكون العكس. نبدلوا قاعدة أزوتية بيريميدينية ونحطوا في بلاصتها قاعدة أزوتية بيرية. فوالا دونك بيريميدين بيرين ولا العكس. تكون عندنا بيرين ونرمبلاسيوها par une base azotée de type purique. هذو les deux types de mutation par substitution. Sachant que هذو les mutations par substitution الاستبدال عن طريق الاستبدال الطفرة عن طريق الاستبدال ce sont des mutations qui ne décalent pas le cadre de lecture. هذه متفقين عليها. Par contre d'autres mutations par opération d'addition ou bien deletion بالحذف او الاضافه هنا كاين ان ديكالاج دو كادر دو ليكتور. هذه نوليو ليها من بعد. حنا نبقاو توجور في لو بروميي تيب تاعنا دو ميتاسيون بار سبستيتيسيون. قلنا كاين عندنا دو كا. كاين سبستيتيسيون لنا تكون ترانزيسيون يعني استبدال متماثل او غير متماثل ترانسفيرسيون. دونك عن طريق دوكا انا شفنا الانواع تاع الاستبدال متماثل او غير متماثل. دونك نروح هنا لو دوزيام تيب اللي هو اديسيون او بيان ديليسيون. اديسيون او ديليسيون يعني عن طريق اضافه او حذف. سواء لو بروميي كا لهنا كيكون نضيفو موان دو 3 نيكليوتيد. معناها نضيفو ولا نقصو بليس او بيان موان شنو هي موان دو 3 نيكليوتيد. معناها لما نضيفو واحدة ولا زوج دو نيكليوتيد ولا نقصو واحدة ولا زوج. دونك هنا راح تكون كاينة ان ديكالاج دو كادر دو ليكتور. دونك في لو كا هذا تاع ديليسيون و اديسيون دونك سو سون دي ميتاسيون كي ديكال لو كادر de lecture. في لو بروميي كا هذا كيما يكون عندنا موان دو 3 نيكليوتيد. دونك لهنا واش راح نلقاو؟ راح نلقاو كاين كيما نقولوا اختلاف من حيث نقطة الطفرة حتى من بعد. دونك لهنا كي نشوفوا في لي كودون تاعنا واش راح نلقاو؟ راح نلقاو اختلاف تركيب الاحماض الامينيه. دونك تختلف. لا باسكو كاين ان ديكالاج في لو كادر دو ليكتور. لي سيكونس لهنا راح يتبدلوا. راح تتبدل الشفره تاعهم. فوالا بار كونتر دوزيام تيب كيما نضيفوا ولا نقصوا 3 نيكليوتيدات كامله. معناها لهنا رانا اضفنا او نقصنا الحمض اميني واحد في السلسله تاع البروتين لشكل البروتين تاعنا. معناها هنا اضافه او نقصان النسيد اميني في السلسله
اللي تشكل البروتين تاعنا. وهذا هو الاختلاف. كما يكون عندنا ان ديكالاج لنا لو كادر دو ليكتور لما يمس كما نقولوا اضافه او نقصان موان دو نيكليوتيد، معناها لنا راح تتبدل كامل لا سيكونس تاع لي زاسيد اميني تاعنا اللي يجيو من بعد الطفره. بار كونتر دوزيام تيب كما تكون كاين ديكالاج لهنا، معناها اضافه او نقصان 3 نيكليوتيدات من الادي ان تاعنا. معناها هنا وحنا نعرفوا باللي لو كود جينيتيك يعني 3 نيكليوتيد كود بور ان اسيد اميني. سي لو كودون معناها كي نضيفوا 3 ولا نقصوا 3 معناها رانا زدنا كودون ولا نقصنا كودون، وكي نزيدوا كودون اوتوماتيكمون نزيدوا حمض اميني، وكي نقصوا كودون نقصوا حمض اميني. تري بيان. هذا كملنا دوكا لي تيب دو ميتاسيون سولون لي زوبيراسيون اللي صراو لنا. La première opération, il y a par substitution. La deuxième opération, il y a addition ou bien dilution. La deuxième opération, il y a addition ou bien dilution. Il y a un décalage de cadre de lecture. Ce sont des mutations qui décalent le cadre de lecture. Très bien. Maintenant, on passe à autre chose. Le critère ici de classification des mutations selon maintenant, troisièmement, si vous voulez bien, troisièmement ici, selon la protéine تاعنا، معناها conséquence au niveau de la protéine et donc au niveau du phénotype. Donc عندنا mutation selon conséquence au niveau du protéine. Et donc au niveau aussi du phénotype. النمط الظاهري تاعنا phénotype. Donc toujours هذه mutation هذه كلاسي معمل c'est une mutation génique qui modifie les gènes. Mutation génique هذه نتفقوا فيها كامل. Donc maintenant mutation selon le critère ou bien selon les conséquences au niveau du protéine معناها le phénotype. عندنا 4 types de mutation au niveau de la protéine تاعنا. واش عندنا؟ la première des choses toujours هذه mutation génique par substitution. عندنا 4 types de mutation نقدر نستنتجوهم هما premièrement 1 mutation silencieuse ou bien synonyme، نقدروا نقولوا عليها ما فيها حتى تأثير au niveau du protéine تاعنا، donc au niveau du codon. Deuxième type de mutation faux sens. Troisième type conservatrice, mutation conservatrice. Le dernier type, quatrièmement, non-sens. معناها لاني تبدلنا le codon vers un codon de stop. ولا هنا راح يكون عندنا لو بروتين تاعنا ترونكي معناتها مقطوع. دونك هادو لي تيب دو ميتاسيون هادو selon mutation par substitution selon leurs conséquences au niveau de la protéine تاعنا. هادو les 4 types de mutation. Maintenant on passe à autre chose. Mutation maintenant selon la direction du mutation. Nous avons selon leur direction. Donc, 5e critère, selon la direction du mutation, nous avons 2 types de mutation. Mutation directe، معناها يكون عندنا ان allèle ou bien le gène تاعنا هذا كي يكون à l'état sauvage يتحول لنا ترانسفورم l'allèle هذاك vers état mutant. غادي نسميوها direct ou bien réel، mutation réelle.
وعندنا الدوزيام تيب اللي هي ميتاسيون ريفيرس، معناها العكسيه. ريفيرس العكس تاع الاولى، ريفيرس وبيان ريفيرسيون. العكسيه وشني هو؟ يكون عندنا لاليل تاعنا كان ميتي، يولي ريستوراسيون دي زاليل. ميتي هذيك فير ليطا سوفاج، يعني يعاود يولي كيما كان. دونك ريفيرس هذه فيها زوج ميتاسيون دو ريفيرسيون، فيها زوج، فيها انتراجينيك انتراجينيك معناها لنا كي نشوفوا لا ريستوراسيون لنا او بيان لا موديفيكاسيون لنا لا دوزيام موديفيكاسيون او بيان دوزيام ميتاسيون اللي صارت لنا او نيفو داليل ميتون. دونك لنا صارت لنا اون دوزيام ميتاسيون دون لو ميم اليل، معناتها دون لو ميم جين. نديرو اونتر بارونتيز دون لو ميم جين، صارت له اون دوزيام ميتاسيون ميم جين، ce qui provoque la restauration d'allèle sauvage, يعني à l'état normal. عندنا deuxième type de mutation اللي هي réversion intragénétique. intragénétique هذه واش قلنا في لو بروميير تيب. انترجينيتيك معناتها كاينه ريستوراسيون، كاين موديفيكاسيون دون لو ميم جين. مانتونون ايسي كاينه اون موديفيكاسيون او بيان ميتاسيون دون ان جين ديفيرون، ماشي لو ميم جين، دون ان جين ديفيرون، ce qui provoque la restauration d'allèles sauvages. donc là dans un gène différent. Deuxième mutation صارت لنا ماشي في لو جين هذاك اللي كان ميطون من الاول، نو dans un autre gène، dans un autre gène différent, ce qui provoque la restauration de l'état normal, l'état sauvage. donc là jusqu'à maintenant رانا قدرنا نخرجوا 5 types de mutations, 5 types de grandes mutations. Selon quoi? Selon les critères de classification. Maintenant, on passe à autre mutation, type de mutation. Maintenant, là, le critère ici, c'est l'origine. Donc, mutation selon leur origine. On a toujours mutation génique. Donc, toujours, on a mutation génique. Mutation génique ici, selon quoi? Selon leur origine. Origine de mutation. Les mutations là, selon leur origine, qu'est-ce que nous avons? Nous avons ici deux types de mutations aussi. Deux types. Les mutations dont les gènes peuvent apparaître spontanément ou bien induites. Donc, mutation induite. مفتعلة، كاين عوامل مطفرة. spontanée، mutation spontanée. les mutations هادو spontanées ils apparaissent كيما نقولوا rarement، ولا فريكونس تاعهم توجور تكون قليلة، وتيرة تاعها قليلة، معناها تكون طفرة تلقائية طبيعية. لا فريكونس تاعها 10 8، يعني rarement. par contre les mutations لهنا induite المفتعلة لا فريكونس تاعها المطفرة لا فريكونس تاعها تكون كبيرة بارابور لو سبونطاني. فوالا دونك لهنا ليميتاسيون لهنا اندويت قلنا سو برودوير à la suite de كيما نقولوا à la suite ما كانش هنا دي زاجون باثوجين، معناتها ناتوريلمون. فوالا هذه نسميوها ميتاسيون سبونطاني، معناتها رارمون كي سو برودويز. بار كونتر ليميتاسيون اندويت هذا لو تيب هذا se reproduisent à la suite de l'action de certains agents نسميوهم دي ميتاجين. دونك واش عندنا لهنا؟ عندنا دي ميتاجين. تري بيان. دوكا عندنا لي ميتاجين هذا كيتقسموا على زوج، يعني العوامل المطفره لهنا يتقسموا على زوج. كاين دي ميتاجين لي رادياسيون، معناتها لهنا كاين ان ريونمون. لي رادياسيون لهنا nous avons deux types. كاين ايونيزونت و رادياسيون نون ايونيزونت. ايونيزونت معناها لي ريون اكس، الفا، غاما،
bêta. Les radiations non ionisantes, les ultraviolets. Voilà, donc هنا في le premier type d'imitation هنا induite معناها كاين des agents métagènes هما les radiations عندنا ionisantes ou non ionisantes. Deuxième agent métagène, les substances chimiques. Les substances chimiques, par exemple, عندنا مثال عليهم. Par exemple, les substances chimiques هذو عندنا l'incorporation d'analogues de base. Incorporation d'analogues de base. معناها كاين دي موليكول هكذا او بيان دي سبستانس هكذا فيهم دي كومبوزي شيميك. لي كومبوزي شيميك هذوك يتشابهوا عندهم لا ستركتور تاعهم يتشابهوا فوتوكوبي على لي باز ازوتيك. دونك في العوده تكون باز ازوتيك تكون نورمال في لا ريبليكاسيون. نو هنا يجيو لي زانالوج دو باز ويخلفوا ويرومبلاسيو بلاصه لي باز ازوتي تاعنا اوريجينال. فوالا دونك هذو هما. دونك من بعد راح تصرالنا طفره. Par exemple, là, le 5 bromo-uracile. Le 5 bromo-uracile, là, par mutation, transition tautomérique, il y a بلاصة T. Donc là, ويجي في بلاصة T ويشكل يكون sous forme كيتون ويشكلنا رابطان مع الادينين وافيك ومن بعد كي تجي لا ريبليكاسيون تاع لو بران هذا ميتون هذا بار ترانزيسيون توتوميريك راح يولي يرتبط مع لاغوانين. ومن بعد وشنو هو راح نرومبلاسيو من بعد في لافان لا موليكول هذيك اللي كانت هذيك اون بير دو باز كانت لي بير دو باز هذوك مشكلين باغ اكزومبل ادينين راح من بعد تعطينا غوانين يعني باز ازوتي دو تيب بيرين راح تعطينا من بعد ترومبلاسا في لافان دو ميتاسيون هذه اللي يديرها لو 5 برومو يوراسيل راح تترومبلاسا بار لاغوانين. ومن بعد يكون عندنا تيمين كي يدخل لو 5 برومو يوراسيل راح تترومبلاسا من بعد بار سيتوزين. دونك هذه وهذو لي تيب دو ميتاسيون هذوك. دونك لوبيراسيون اللي هنا اللي صرات لنا سيت اون ميتاسيون الحاجه الاولى بار سبستيتيسيون. Deuxième, substitution de type transition, parce que là, الاستبدال المتماثل لنا base azotipyrique par une autre base azotipyrique, par base azotipyrimidique par une autre base azotipyrimidique. وهذو ليميتاسيون ثانيين نقدروا نسميهم ولا نكلاسيهم مع ميتاسيون بونكتيال. اش فيها ميتاسيون بونكتيال qui affecte ou bien qui modifie ou bien qui change une paire de bases. Très bien, donc c'est une mutation ponctuelle. راكم تشوفوا لنا التناسق والربط ما بين لي تيب دو ميتاسيون. تري بيان. دونك كي نكملوا هذو selon les types de mutation selon leur origine. Maintenant on passe لكن شفيتو واش قلنا عندنا selon les mutations selon l'endroit. واش قلنا premièrement qui touche les gènes, deuxièmement qui affecte les chromosomes, deuxièmement ou troisièmement qui affecte le nombre du chromosome معناتها le génome تاعنا le génome génomique et karyotypique. يبقاو لنا هادو الزوج هذوك لو تيب دو ميتاسيون لهنا. كروموزوميك سهله واش فيها كروموزوميك معناها كاين فارياسيون. وين لا فارياسيون هذيك توش la structure des chromosomes. La variation لهنا وين كاينه modification في la structure des chromosomes. Très bien. La structure هذه modification du chromosome كاين فيها عندنا 4 types. La première des choses لهنا عندنا la dilution. Deuxième des choses duplication, les inversions et les translocations. هذه concernant le deuxième type de mutation chromosomique. نروحوا دوكا mutation de génome ou bien karyotypique. لأن les mutations de génome ou bien karyotypique هنا واش يمس كيما نقولوا le changement de nombre de chromosomes. Le nombre total du chromosome. Par exemple chez l'être humain يكون عنده 2n égale 46. donc لهنا تبدل 2n واش معناتها لهنا كاينه طفره له par exemple كاين 47. très bien. donc لهنا واش تولي 2n plus 1.
دونك لانا واش لازم نتوما تعرفوا؟ لازم تعرفوا شغل التعريف تاع نيمبورت كال تيب دو ميتاسيون. التعريف واش هو الهدف منها، واش هي لوبيراسيون تاعها. هذه هي الدرس او بيان لو شابيتر دو ميتاسيون. ان شاء الله هذا لو بلان او بيان لو ريزومي هذا يساعدكم ان شاء الله باش تفهموا هذا لو شابيتر. واذا كان اي استفسار ولا اي تدخل مرحبا بكم، رانا هنا ان شاء الله باه نفيدكم.